9:30 vel a ni ta. Unaupa Thang Johnson, a tuitlakna lenzawm khan hi a Saikot lai, Saikot branch duty post hei ti ngei ti maw. Saikot hi ieng lai, ieng lei lak am a ni? Zion Veng lei. Zion Veng lei lak an lo siem a hi. Hi takin an ṭhuoituhai le ei ṭhuoitu, Joint Headquarter tieng ei ṭhuoituhai khawm hohlimna, hlimpuina nei ta. General Headquarter tieng ei ṭhuoituhai khawm an um a na chu anni chu general deu si ngei ta, Joint Headquarter le branch ṭhuoituhai hohlimpuina nei ti hi. A lan hma leiin nunghak tlangval in la tam naw hei ngai ta. Chun vangduoina tuok sungkuo kha kan tuorpui tak zet cheu a, ei chu ei chun hi thei tawpin hi lai lei lak hi a lo lang pelna ni chun, hmu ngei dingin hi chena, hmu ngei dingin hman lak mek a. Ei tieng khan a lan hma deu hlekin nunghak tlangval hi iengzat tak khawm an la um naw a. Hi sawtieng sawn iemani zatin lai le vadung chunga an lo duty a. Tlawmngaina ei ti hi hi ngawna dingin a hun lang nawk hlak hi HOA chunga a lawmum ei ti tak zet a. Hieng huna tlawmngaina ei suklang pei theitu ei ni hi HOA in a intak kan um tak zet a, bikin hi Saikot hai nunghak tlangval an lo um deu thup a. Laiin nunghak tlangval to chawkin hi nguk deuin vadung hin lo en zing a, vadung an hung len thei a nih ti leia inthung hlak a nih a. Ei ṭhuoituhai hi tutu am an um na ki en ei ta, hohlimpui ding. Kan lawmum tak zet hi vahin HOA tu ṭha phai Joint Headquarter ai President Pu Timothy Z Zote khawm a lo um a. Ama hi tawite hohlimpuina nei ta zinga. Hi zana chun chu hi an el zinga hi en unla vadung khu an ieng lai ta hai khun an el zing a na. Hi van light hi duthusam in a var naw khawm an el thei a na chu vadung khu chu an hmu thei a nih. Zinga program an siem dan hai, hotupa Timothy hohlimpui ei ti. Tuhin hotupa Timothy Z Zote hi zinga ei program siem dan kha mi hril pek ding nei fiel ei ta san chu, nu le pa ei khawma hi angin ei chhuoi chun chu, inzawngna, vangduoina tuokhai ṭhangpui dingin ei insingsa mek a nih ti an lo hriet theina ding khan maw. Zinga program ei indung dan le vawizan hi tuhai mawphurna am ti hai mi hang hril pek la ṭhang a ti maw. Le hi vawizana hi lai hmuna umhai hi an umna san tlawmte hang hril lang inla ka nuom a. Hi laia tuta Saikot Zion Veng lei lak laia tlawmngai taka ṭhalai nunghak tlangval umhai hi an umna san chu zanita ei unaupa Thang Johnson kum 33 mi Val Veng a mi Lanva vadunga a tla a. Chu chu tla chu vawituk khan YPA General Headquarters President in HYA Tuithaphai Joint Headquarters hai kuoma ngenna hung siem angin thei ang anga ṭhangpui ding le an harsatna mi phurukpui dinga hung ngen angin HYA Tuithaphai Joint Headquarters chun pi le pu tlawmngaina unau ei nina suklangna ni fawmin vawisun khan Ngurte Lanva vadunghai, Ngurte lei lak hai, HYA Ngurte branch le HYA Thenmuol branch hai tlawmngai takin zawngna sin thawin a um a. Amiruokchu zan tieng chen khan hmu a la ni naw leiin HYA Tuithaphai Joint Headquarters hai chu a hmuna inrawn tlangna neiin, chutaka inrawn tlangna nei a nina thutlukna angin zing August ni 1, 2026 hin HYA Tuithaphai Joint Headquarter huom sunga a bikin Saikot Branch, Hmunṭha Branch, V&K Branch, Muolbem Branch haiin tlawmngai takin khi Ngurte lei lak inthawkin zawngna sin thaw hai sin tiin program siemin a um a. Chu chu khel tienga iemani tia zinga hmu a lo ni naw chun inrawn tlangna nei nawk ning a ta, chutaka chun thutharin program siem nawk tum a nih ti chu ka hril thei tawk ni sien la. Hi tawp taka ka hril nawk nuom pakhat a um a hi. Vawizana hi laia duty hai hi HYA Saikot Branch Disaster Secretary inrawina hnuoi le, ṭhuoituhai inrawina hnuoi le, thei tawkin hi lai hmuna hin duty sin an thaw a, ieng chen am an duty ding hi hril lawk thei ni naw a. a poimaw dan dungzuiin khuovar khawm an nel thei, annawleh ieng angin am an inbuotsai ding ti ruok hi chu sei tak ei hriet naw a, tlawmngai taka HYA Tuithaphai Joint Headquarters-in ngenna a siem angin Saikot Branch-in vawizan hin thuawi takin hi lai hmunin duty-na sin hi an thaw a nih ti hi media fe thlengin ka hril nuom a. Chu ruol ruol chun vawisuna tlawmngai taka ei unaupa Thang Johnson zawnga hun thawkhai le vawizana duty nu le pa ni sien nunghak tlangvalhai kuoma hin HYA Tuithaphai Joint Headquarter hmingin lawmthu kan hei hril tak zet a nih. Chun hi ei unaupa Thang Johnson a ruong hi vawisun ni khat pumhlum ei hang zawng ta. Ei hmu naw lai zingin HYA Tuithaphai Joint Headquarter chun ṭawngṭaina le nunghak tlangval tlawmngaina le theitawka zawngna sin thaw a hmu ngei dingin theitawkin hma ei lak mek a nih ti hi mi lo hei hre pek hai sien la, thlamuong takin ei hmu ngei ei hang beisei a nih ti hi kan hei hril sa bawk ni raw se. Hi, tu chena khan ka hmu danin thingpui sen kha an la dawm far niin ka hriet a. HYA Tuithaphai Joint Headquarter-a ei Vice President Pu Tawnan hi tlawmngaihai dawn ding tiin bawng ne ne hung chawi niin ka hriet a, tuhin an hung hlan ding a nih. Bawng ne ne, bawng ne ne KG branch, hi laia branch ṭhuoituhai kuoma an hlan ding a nih. Aw. Lawm a um khawp el a ni hi, a sen nek chun chu a hang, a bung hang khawm ni sien maw, a thlum khawm ni sien an hnik lem a nih. E, kha va khawm khan. Chun hi Tuithaphai Joint Headquarters Assistant Secretary-in. Aw. Hung thaw ve na. Assistant Secretary kha hming kha Vanramropui, oh, sorry, sorry. In thaw ṭha lawm an um e, a dawngtu hi Pu Hminglien, Disaster Secretary, HYA Saikot Branch a nih. Aw, in thaw lawm um taluo. President khawm kha. President kha ka hnunga lo ngir kek a. Ama thua kan hung thaw vong a nih. Aw, la, la. Lawm a um e. Tha chu var ngang el hi. Ei ṭhuoituhai khawm an fel inpak an um khawp el. Line branch tieng ei ṭhuoituhai hi an ṭawng nuom an leh, iengtin am vawizanin hmalak an tum tia khawm tum dan nai nei ti. Zing an hmalak tum dan hai. Tuhin HYA Secretary HYA Saikot Branch, Pu Simropui le kan hei ṭhung a, zing an hmalak tum dan hei indawn ei tih. Zinga information kan pek dan chun zing dar 9 chen vel hi lai hmuna hin nunghak tlangval nghak khawm ning a ta, chutaka chun an hliu thei po, a hranpain select kan nei nuol a. Chuonghai ti lo a zuitu ding khawm um nuol an ta. Zing dar 10 a chen ve Ngurte Leilak tlung hman dingin kan hei rilung mek a nih. Buoina dang um naw an leh, zinga tieng khawm iengti angin am ei zawng pei ti kha update ei hung tum ding a nih.